Nwng se Bikash da wngkha abo se sajadi. Bikash. Abo. O Bikash number ya de? Sabo wngkha no? Nwng Bikash da ko? Sabo wngkha, sabo, sabo. Nwng se Bikash da wngkha abo se sajadi. Bikash da, Bikash da, sabo wngkha nwng sagano ba? Nwng Bikash da sagano ba nwng se? Bikash da sadi. Ha? Bikash da, wrong number. Bikash ya? Bo Bikash bakpar number ya diba? Oi, wak bwsa. Hello. Hello. Oi, Bikash, nwng tam bakpar wngsa? Oi, nwng sabo? Nwng phikung phatano muchungo do? Call recording khai tong le, norok ban tiya bujhi kha. Ha? Call 2634. Call jotono recording tongo, ha? Recording khai tongo. Nwng sadi, je sana tang sadi. Ha? Nini, je sana tang sadi. Nini kok khai recording tongo diba? Ba, ba, ang to nono kono saya, phikung phati nono saya. Na kono saya. Saching nwng tam hinsa? Ha? Saching nwng tam hinsa? Nono tam saba ang? Nwng saching tam hinsa nwng? Tamni bagwi norok phone khaina sana ba ano? Ha? Main kok sadi. Phone khaina sana ba ano? Ha? Main kok sadi. Gan nwng kok sai sin, tamni kok sasa? Ha? Sana ba nwng tamni bagwi phone khai? Nwng nini kok bui record khai de ba nwng tam sa, nwng tam no muchung sala? Sabo? O Bikash number.